Kalu mok sene kak, mok balik semula tengok adik-adik ngan kak. Mok minta tulung kak jago lah dulu deh. Mok minta tulung kak jago lah ni. Keta ya. Oh, mok balik lah pulok. Mok jange gi, mok. Sebentar, duduk ngan kak lah dulu. Lah ni, aku nanyo, mu nok ikak aku ko? Mok jago anok mu. Tentu abe. Nok kamu ikak aku? Mu ikak aku. Kak, bentar. Kamu balik pulo, Allah. Tunggu jago adik-adik deh. Mok, jange gi, mok. Mok. Mok, mok, mok. Oh. Sebentar ya. Kak jago adik-adik ya. Sebentar. Kak balik pulo. Jange gi, mok. Mok. Gerak gaya tidak selincah, mataku tak seayu, kicau burung pun tak semerdu. Namun ku punya hati, juga kaya ku perasaan. Hidupku yang begini, kadar waktu diizin Tuhan. Tidak ku minta lahir ke dunia, tidak ku duga cacat begini. Bukan ku minta kasih dan manja, bukan ku rayu bantu simpati. Maafkan, wahai teman. Kak tok larat di rumoh ni, dek. Adik make mano ado deh. Gapo, Kak? Kak sakit ko? Kak tok cekak ni, dek. Kak letih 2-3 hari dah ni. Adik make gapo mano ado eh. Gapo akak gaya kerjo akak ni? Dek kerjo gapo? Adik pun nok jale tok kuat. Oh, ya, ambik upah berapo akak ni, Kak? Apo hari aku ke mano biar kak ayah kerjo. Tok leh, Kak. Siap ko, Kak. Apo? Buke tanggungjawab kak. Jange gitu lah, Kak. Tapi kak letih nah, kak fikir kak. Kak rehat lah dulu, biar adik cari kerjo ko kak deh. Kalu kak tok kerjo, sapo nok tanggung kito? Ini deh, lagi kak ado. Kak kerjo ko mano, kak usaho cari rezeki kak adik-adik eh. Jange, Kak. Kak nok rehat. Mok doh lagi doh, kalu kak gi, mok tok raso ado ore nok jago ore. Jange, jange gitu. Kak janji kak jago. Kak tok cekak ni, dek. Apo, dek? Kak naik rehat dulu deh. Kak duk ni. Naik dulu deh. Duduk lah. Sampai masa ku pergi jua. Adik, adik duduk rumoh deh, abe nok cari ubat ko kak. Be nok ikut. Adik tok leh ikut, biar abe lagi sore-sore, takut jadi gapo-gapo susoh pulok kak. Nok ikut. Tok leh, biar adik duduk rumoh deh, jago kak deh, jago kak molek deh. Kasih dan manja bukan ku rayu, bantu simpati. Maafkan wahai teman, ku menumpang. Mu nok gi mano? Eh? Mu nok lalu kok ni? Paya pitih. Tak ado duit, bang. Hei! Nasi. Oh, ya tu. Nasi. Ado ubat. Ubat kat itu, bang. Ubat gapo ni? Ubat kat itu sakit, eh. Tu yang ambil. Yo, kalu nasi ike, dio keno make gini. Ubat kat mu ni? Eh? Ubat kat. Senyumku tak segairah, gerak gaya tidak selincah, mataku tak seayu, kicau burung pun tak semerdu. Namun ku punya hati, juga kaya ku perasaan. Hidupku yang begini, kadar waktu diizin Tuhan. Tidak ku minta lahir ke dunia, tidak ku duga cacat begini. Bukan ku minta kasih dan manja, bukan ku rayu bantu simpati. Maafkan wahai teman, ku menumpang di sudut dunia, mencari ketenangan. Be, kak tak ado doh. Kak tak ado doh. Kak tak ado doh. Tadi ada tu rumah dia. Aku nak cari tahu orang yang bukan yang berkembang. Ada dalam rumah lah. Kicau burung pun tak semerdu, namun ku punya hati. Lah. Ha. Ha, mano? Aku tak nak bertemu kat ada kat hati tu. Oh, berapo nombor? 013 9414363. Aku tak lah. Ha, hello, kak. Ha, kecek. Allah, balik lah, Mak. Kak tak ado doh, Mak. Balik lah, Mak. Terima kasih. Terima kasih. Begini kadar waktu. Tidak kuminta lahir ke dunia, tidak kuduga cacat. Mu nok gi jugo? Aku nok gi doh. Aku mati doh. Selakoh mu tubik pado paga tu. Jatuh tak ado satu. Mu gi. Ya Allah, apo ni anok aku ni? Kakak! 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 Abe! Be, apo ni, Be? Be! Adik! Ya Allah, apo doh? Tigo-tigo ni takdok, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kakak. Bangun, kakak. Kakak, bangun, kakak. Abe. Ya Allah. Apo doh gini, ya Allah, aku, ya Allah. Tigo-tigo ni aku mati, ya Allah. Nyesal aku, ya Allah. Aku takdok anok lain, ya Allah. Apo lah, ya Allah. Allah, ya Allah.